kalong par benglong pini lamar jan kalo ilitum kar benglong pen kise thangklong YouTube channel long lun kana puru share production labangso production long non hejong ke respond alun kanar jan rit jaidi labangso lun kanar jan mate alun jirphan ong dungtum kaljulong pen aning chingsam bang do pik ajok sokkerot long mati reels video short video sitami ke bonda bang do ikpik asipini ke labangso lun kanar jan puthakle ang ton che pajan tum hanle labangso lun kanar jan long like sinang tutangte a video le start glona labangso lun kanar jan long che pajan tung be like hen lo thare prince england jirsong taro rupjili lekthipi malin tisupi general son hanse lapen sonjit ronghang alang tumsi labang sulun kan jalong ke chepajan iglo lapen rit jaidi labang solun jirphan kilutung pelai khan lo sonjit ronghang lapen akang sang hipi alang tumasi si lutum labang su alun kan jalong tum ajui glong po rit jaidi labang su alun jirphan ke tok iga bang fomen kra lo thare sonjit ronghang labang sulun kan jan phan cameraman mate editing bang fomen kra lo basista hanse alang lisi labang sulun kan jan ke editing abang phuiglo ape labang sulun kan jan phan direction ki bidon bang fomen kra lo jorson be lapen labang sulun kan jan long arji ke midon tumlai ken lo ambika teron pi lapen jingbai rong pi labang sulun kan jan phan producer abang payment kra lo prima teron pi nalatum brit jaidi alun kan jan mate alunjir kaljulong pe nanin chingsam nai plote nanton labangso alarma janong like nang pidoni non nanton mason ka ke kar benglong pe nonam che thanklong a video mate actor actress video lang iverti nanton fan section lusan sarkai pinon lapen like nang pidoni non lapen comment nang tokenam chining non pinya video ko lang kang ton lo ko ruang thu